rumah panjai kitai. Iya nya alai aku meri tabi meri basa baru ngagai semua kita ke benung nganti tampung jerita tu ba tusun ti keempat puluh tujuh tu. Iya nyadi kitai ninga ka cherita tu lebuh sida iya bemalam enda. Malam keterubah iya sida itu tadi nya rembus ba siti sungai dia sida iya lalu ngaga langkau dunju alai sida iya bemalam. Nyadi lebuh ka bemalam dia malam nya ne sida ketuai tuai lebih agi kandau seduai ensali. Sama ka nyangka menua ke alai sida bemalam nya ni penyauh nya ari menua sida di Lubok Numpu kini. Semua sida nya deh tanya tak madah kediri nadai nemu meh lebih agi sida ke nembiak nya tadi. Nama deh sungai ke ari baruh langkau ke alai sida ngenduh nya pan sida enda mega nemu sungai nama nya. Nya alai pagi siti tumu sida sebuah diangkat ngicha ka ulih bejalai jauh agi deh. Au bejalai meh kenu sida dia sepagi pagi pagi sehari hari nya nyidi retan jalai ke mansang suba. Nyadi ku jerita lebuh ke jalai nya tadi taja pan sida iya nujah menua ke mar di tengah. Kekadang bebukit meh iya meraka sungai ngelaung ke darung tang semua sida tu nadai berasai lelak nadai entu nepeda ika. Anang agi lelak lapar enda meh sida sebuat tulang sida ita berasai kering belama. Pagi enggau tengah hari nya sida iya sebuat nadai ngintu diri. Nyau kepuas sida ke bejalai enda tentu berandau enggau pangan diri nyen tadi dia sida tak rembus ba siti agi sungai. Peda sida iya sungai nya jauh besai ari sungai ke terubah iya alai sida bemalam dulu agi ari nya. Datai ba tebing sungai nya tadi, sida sebuat pen lalu ngetu. Ari sigi nyudah bulih endar maya nya ngalih. Kira ke iya pukul empat lemai meh enti iya baka kitai nyu diatu. Au bisi jam. Lebuh ke ngetu ba tebing sungai nya tadi, dia sida meda mayuh meda ikan ba lubok ari ulu sida ke ngetu nya neh. Au kira ke jaku bula meh. Amat nya chelum ikan dalam ai din. Dipeda sida iya enserur kiba kanan ke. Udah nya tadi meda utai nya bangat ngemayuh nya dia ayur siku ari sida sebala lalu angkat bediri nganda semak ngagai tebing ai. Iya lalu nunjuk ngagai lubok nya. Meda baka nya dia kandau lalu mekechit ari iya ke duduk lalu nangkap lengan ayur sereta lalu narit iya pulai ke atas. Amat tak baru ka pansut jaku tudah ayur tadi ngerara ikan nya bangat mayuh lalu lubok nya tang kandau tu jampat agi ke nagang iya. Nyadi orang bukai sama bela enda munyi meda kandau ke ngirit ayur nya pulai ngagai sida ke duduk bekedugau semak tebing sungai nya tadi. Aaa tudah ayur lalu nuduk kediri ke dia. Udah nya baru kandau nya bejaku enggau sida iya. Minta ampun aku unggal ayur. Ukai aku sengaja deka medis narit lengan di pulai ke atas kitu. Kenuai unggal ensali udah chukup madah ngan kita. Lebuh kitai ke baru bejalai suba deh enggau lebuh kitai ke pulai tu mega. Tang nuan te baka kena ngemana ke jaku kami. Utai dalam kampung puang tu aku madah ke dih enda tau derara. Enda tau dek kachau ngagai kebuah. Jaku kitai enti ari enda tau chabul lalu enda mega tau ngerara sebarang utai. Kitai tu nemu deh. Ukai orang asal, ukai orang ke nguan menua tu. Kitai tu mansa aja. Orang ke empu menua tu nya enda temu kitai lalu enda mega dipeda kitai. Nya utai ke kenangi ke kitai deh. Orang ke empu iya, iya ke enda dipeda kitai. Ti dipeda kitai nya baka kitai ke meda pangan diri tu baie meh nya. Tang utai tu enda pia orang meda kitai tang kitai enda. Ti tak sama munyi ku aku tadi baka kitai mensia. Engka nyamai kitai betanya bepinta enggau sida iya. Pia ku kandau ngelicha tudah yur. Nya meh tudah ayur nya tadi ku jerita nyu kesap mata iya. Iya nyu enda memunyi. Sambil ketut semak pun kayu dia. Minta ampun ku sekali agi unggal laban aku kelanjur ulah enggau jaku nya tadi. Salah mah aku, aku nemu diri salah diatu laban tu ga terubah aku nya bejalai jauh. Ngejang ke rumah kitai mansa menua puang enda kala ditujah nya alai aku tu tadi tanda berasai nyebut utai ke enda patut patut. Pia ke tudah yur weh. Nya munggal arap ke nuan nemu lalu mereti udah tu. Nuan agi biak lalu nyangka agi jauh pejalai ne ila lusa lalu mayuh menua deka ditujah. Nya alai anak anak belajar. Kita ukai semina enggai ayur aja kita bukai sama baka nya magang. Ti bedau nemu mupuk ari diatu belajar. Nadai salah betanya ngagai kami ketuai agi tu. Kami tu unggal udah mayuh menua ditujah mayuh utai ke udah disepi pedis tau ke nyamai. Nya alai kami nemu ngasai ke utai maya ke bansa tu. Pia ku Kandau. Ngujung ke jaku iya tadi. Orang bukai sama nadai mengkeretik ninga kandau ke ngajar ayur nya tadi. Aaa udah nya tadi dia kandau lalu bejaku betelai enggau Ensali. Tah nama enda ke ni utai dikerandau ke seduai bejaku telai-telai. Enda lama udah nya tadi dia Ensali lalu mindah ngagai jalak seduai Entigar. Ari semua sida ke dia nya seduai tu mah iya ketuai agi ke sida iya bala bukai. Seduai nya kira ke nyau lebih setengah umur ku jerita ti baka umur kitai ke diatu tadi kira ke entara 50 ngagai 55 pia meh seduai tu tadi. Udah ke berandau enggau Ensali nya tadi dia seduai iya lalu mindah ngagai pala lubok iya kalai sida iya meda ikan ke mayuh nya tadi. Nyadi orang bukai tak sama baka bengap magang nyangka nya tadi sama ka berati ka nama kini pengawa ka dasuh di kerja Ensali seduai kandau nya tadi ngagai seduai ngagai. Nama nya tadi ayur nya tadi. Taja pia utai ke dikereja jalak seduai entigar nya tadi enda ulih peda ari sida ke betugung nya. Enda lama udah nya tadi dia seduai perlu mulai kediri baru ngagai sida ke nganti ba atas tebing enda jauh ari lubok ke mayuh ikan nya tadi. Udah nya baru kandau bejaku enggau sida. Nyadi diatu dah aku enggai enda madah terus terang ngagai semua bala kitai. Kitai da bai ka menduai apai Igat Lansam bemalam ditu malam tu. Nyadi pegila kitai sebuat udah tu lagi baka uhh. Pengawa ke dikereja kitai lebuh kitai mindah jauh dalam kampung nya alai setengah ari kitai nya diatu nya ngaga langkau dunju alai kitai bemalam. Sepuluh iku mega kita nya niki buah tubai. Laban tadi aku bisi meda enda jauh ari tu bisi menua pun kayu tubai nya bebuah peda aku kena pansa kitai ke lebuh maya ke bejalai tadi. Lebat amat buah nya dipeda aku. Nyadi ke bukai nya kitai tu ngupas utai endur kitai ke bemalam tu ngadu kediri pia ku Kandau bejaku ngan bala iya. Nemu kita utai ku aku? Ku iya nanya baru. Nemu nemu. Nemu tuai ani irau nuan. Pia ku saut sida. Manah mih nya enti kita nemu. Anang kita nyena nemu lalu ngaga diri nya tuyu tatau beli lagi. Anang enda ingat ku utai ke dipadah ke kami. Lebih agi kita ke agi biak nya nah. Pia ku Kandau nampung jaku iya baru. Udah nya sida sebuat lalu ngadu ke barang sida iya manah-manah begulai enggau pangan diri. Enggai ke beserayan enda ingat ti sida iya pulai angkat pagi siti. Nyelai sida apan lalu bebagi tubuh udah nya lalu ngereja pengawa nitih ke utai ke dipadah ke Kandau tadi. Nya alai enda lama dunya tadi laban tubuh sida chukup mayuh lalu utai ke digiga sida pan sigi tak sebelah nya dia peda kenu sida ke dasuh niki buah tubai nya pan lalu datai mega. Bala sida ke beramu ngaga langkau dunju pan udah mega berengkah ngentak tiang langkau sida iya. Sebarang ke nasak daun ke atap pen lalu nusuk atap sida iya ga. Nya alai laban sida ke enda bela lak pangan diri ne sama bela rajin magang dia tenda berasai peda kenu langkau dunju sida pan lalu bediri di atap lalu nedinding sida iya. Ukai nya beleman ke ngaga utai baka nya tadi laban ne Semina dikereja kena nyaga diri enggai ke hari tau ujan. Peda kenu lalu tembu langkau dunju sida nya tadi. Jalai jalak udah nya lalu mai bala iya nya tadi nurun ngagai pala lubok iya ke alai sida iya meda mayuh bendar ikan. Peda sida ikan tadi nyu ukai bula mayuh sigi amat mayuh ikan nya. Nya ditudah ayur nya tadi nya enda berasai mansut ke jaku iya ke nunjuk ke ikan bangat mayuh da lubok nya. Aaa taja pia udah bekau kandau ke ngerara ayur nya tadi ari nya dia sida lalu enda berani siku nyebut tauka ngerara utai ke bangat mayuh macam. Datai sida ba lubok nya tadi dia sida pa lalu berengkah malu buah tubai kayu nya tadi. Udah buah tubai nya abis deh tinchang sida ba pala lubok nya sida lalu dibai jalak seduai entigar nyurut diri ngagai pala tebing. Dia sida perlu duduk jenuh sambil merening tunga ke ai. Kira ke bisi sebatang ruku pia meh weh. Dia sida lalu meda ai ti nyu belimbuk. Ikan nyu majak mati. Udah nya jalai lalu mansang berubah lubah ngagai kaki lubok. Nya iya perlu ngambi anak ikan siku. Ikan nya lalu ditikau ke pantai sambil iya nyebut leka sampi. Nya, ni kita antu rua antu rangka, antu babas antu kerangas, antu sungai antu pantai, antu kampung antu darung. Nyadi tu ikan aku beri bagi ke kita. Nya alai kita nya anang ngachau anang ngeregau kami, anang ngambi anang aaa menggi iya ke tinggal nya laban kita udah diberi kami ungkup kita empu. Pia ga kita antu lebih kita antu ai ke berani balat ngelegua antu sungai ke panjai bentura. Kami tu nya minta bagi kita ikan semah ikan tapah, ikan tilan ikan mengalan, ikan baung ikan adung ngambi ke bisi dibai kami pulai ke menua kin. Nya alai kita nya anang rangka enggai bedua laban kami tu enggau ati ke rurus ati alus. Ati ke tuji minta bagi bala nembiak redak kita ke diau nguan ai tu tadi ngambi ke bisi dibai kami pulai. Pia ko iya tadi besampi ku jalak tu dah. Udah tembu besampi nya tadi iya pa lalu ngangau ke bala sida ke agi duduk bekedugau ba atas pantai tebing ai nya tadi nurun ke baruh ngambi ke sida iya berengkah beribun. Aaa ikan penyu majak mayuh mati. Peda kenu. Amat enda nemu agi mayuh ikan ke mati weh. Nya meh bala sida dia ke beribun ikan nya tadi ke mati nya enda nemu agi. Ikan te mayuh macam bansa. Ni ke semah bisi, ni ke kulong bisi, ni ke baung bisi, ni ke sakam nya, ni ke tilan nya, ni ke empurau. Nya memesai lesung. Empurau ku jerita. Selemai lemai nya sida iya beribun tak nadai mindah ke bukai. Ari ili lubok nya tadi alu ditekat sida iya enggai ke ikan nya dari kili. Peda kenu pemayuh ikan ne nyu bejumbuh ba kerangan. Gaga meh sida sebuat weh meda ikan nya bangat ngemayuh nya. Meda ikan bangat ngemayuh nya tadi dia sida kedua lalu begiga ke kayu enggau punggu dikena sida nyala ikan. Laban nadai chara bukai deh dikena sida nan ke ikan nya ngambi ke iya tan dibai pulai ke menua. Aaa nama enda lemai nya tadi sida sebuat belaban ke ikan tak ni nangka nyawa ke deka makai. Ni ke ditunu ni ke dipansuh ni ke dipanduk menya tadi. Amat te nyumpa ayah ikan ne ke ulih sida nubai. Sida sebuat nadai beribun ke bukai tak semina teba lubok nya aja. Iya ke ba lubok nya aja deh. Enda ambis dambi sida iya semina ikan ke besai besai aja dibai sida iya. Nya meh ikan ke disalai sida iya sebuat enda nemu agi nyu bekebejur ba langkau salai sida iya. Nadai entu dibagi nya. Tak ni ku diri empu milih bansa ikan ke dikereka diri empu dibai pulai. Nya alai ku jerita tak semalam malam malam nya sida sebuat nadai entu tinduk laban ne nyu kiruh uhh belaban bepakai ke ikan nya tadi. Hari siti nya laun sida sebuat angkat laban agi nganti ikan ke disalai sida nya tadi chukup rangkai laban utai nya sigi Ka dibai sida pulai ke menua nya alai sigi dasuh chukup kering chukup rangkai nya tadi. Nyau ke tengah hari baru sida sebuat lalu besikap ke rengka ke dibai sida ari menua Peketan sereta enggau semua utai ke ka dibai sida iya tadi. Engka ka nama nya tadi enggi siku-siku bisi ke menua tiga pengedang. Ikan nya tadi. Empa pemayuh ikan ke udah ulih sida nya meh nadai entu dibagi nya laban nya mayuh enda dibagi ke nya meh nya. Barang ketegal agi nya tadi mayuh agi meh baik iya. Udah utai kemas sida sebuat lalu mupuk bejalai agi nyidi bekau jalai sida ke mansang suba. Lebuh sida keterubah bejalai dia ensali dasuh sida iya ngenulu ke bala lalu ditangkan kanak iya lansam. Nyadi kandau ke sekali tu nya tadi ngenudi kediri. Tau bejalai meh sida sebuat udah nya tadi nadai entu memunyi ke baka dua hari ke udah. Kekadang te nadai bejaku ngan pangan diri. Tulang nadai berasai lelak perut pan Tak kenyang belama asai iya. Tambah mega endang udah bendar makai ikan dulu agi ari nya. Kira bisi sebatang ruku meh sida udah bejalai. Dia sida tak ngasai ke tubuh. Tang naka iya pengelempung. Kaki enda berasai nyingkang. Sepi tunjuk asai ke merejuk ah sepi sida iya. Eh uji aku dulu ka tua apai ngambi kitai nya laju sereta tegar agi bejalai. Pia ku Lansam madah ka apai iya. Nemu nuan kuyang jalai menua lagi anak. Pia ku apai iya. Heh lapa anak nemu ku Lansam nyaut apai iya. Iya agi jauh amat menua kitai anak ari tu. Ukai tengah enggau betundi nya jauh penapat kitai tu bedau setengah. Kada kitai tu nyudah datai ba tengah menua jangka aku bedau asai sepi aku. Ku Ensali madah ke anak iya Lansam. Lansam enda memunyi, iya lalu ngelih apai iya. Dia deh sida tak ninga utai tak beduru belanda ari atas sida munyi ke mansang ngagai sida ke baruh ke iya. Bala palu tedadang udah nya neh kedua. Peda sida tak bekilat utai belanda ari atas tak burak. Utai nya tadi lalu belanda ngenulu kediri ari sida iya. Da peda sida iya ari belakang baka orang-orang baka jelu-jelu ga. Lansam endang sigi nemu utai nya tadi sigi aki iya leligong mengkayung lambung bukit. Aya rengayung tuai apai Kijang Langit. Nyadi orang bukai kena nemu pasal leligung nya tadi. Bisi nya irau ati. Nangi lalu bisi mega kedua takut. Tang enggai nyadi nampak da peda takut laban ke nitih ke bala mayuh. Nya meh sida tadi sambil meda orang nya sambil kaki sida nyingkang belama. Nyadi lansam da peda sida laju amat pejalai. Enda tentu jauh ari orang ke dipeda sida dulu nya tadi. Apai iya ensali kira ke bisi dua depa meh ari belakang iya. Sida bukai sama nitih ari belakang. Enda berasai sida ke bejalai nya tadi dia sida perlu manggai ba munggu siti. Dinga sida tak merau utai dinga sida. Orang bukai tekenyit magang tang lansam meh ke dulu majak bejalai. Meda bala sida bisi ngetu dia kandau ke ngenudi ke bala lalu ngansak sida iya enda tau enda nitih ke lansam enggai ke tinggal. Au deh merawa dia deh leligong tadi tak nadai da peda sida iya agi. Entah nemu nya kini ka penunga iya. Mindah sida iya ari munggu ke alai leligong merawa nya tadi sida lalu nurun mimit ke lebak udah nya niki baru lalu terengkah ba senggai bukit. Dia sida iya Bai lansam tung tu meda baka nya nyalung tu sida sebuat dia. Nama kita dah kati kita bisi berasai lelak kita pia ku lansam nanya sida iya. Em nadai ga tasai nya belama tu lempung amat tubuh tu. Enti tak asai tu belama nyamai endar bejalai. Ka iya nyauh ni? Ku sida nyaut. Nyau ke pepuas sida ke duduk sambil beperening ke utai sebelah nya dia, dia entigar lalu nanya sida sebuat, Nama nya tak baka teka maki uchau nya peda aku? Ku entigar wai. Ti enda salah peda aku asai Iya meh nya. Ikenur kitai beranti begiga ke igat ensali suba. Ku iya, ninga nya sida sebuat sida ke tetuai agi nya baka sa jalak sa empauk enggau bala bukai. Nya sama berati ke utai ke ditunjuk ke entigar nya tadi. Apo iya meh nya. Iya kalai kitai duduk tu, tu meh pun peniki ngagai tinting legai da atas nyin. Pia ku sida, enti tu amat teka make uchau nyau semak endar meh menua kitai hari tu. Ku tudah yur weh. Nya meh ku aku igat. Ku saut Entigar. Tang kitai tetap baru dua malam udah ninggalka menua Beketan. Ti nitihka pematut iya nya tadi. Tak benung ngari-ngari kitai tu. Sigi agi dipelilih menua Beketan din. Setengah empai meh jalai kitai tu da tengah kitai. Pia ko saut ayur ga. Nyadi lansam enda memunyi ensali pan pia ga enda memunyi. Nyau ke lama lama nya baru ensali nyau peda ka pun entawa ke alai iya meda anak raja babi ke dipangka peti iya suba. Iya ke benama Dayang Ridu anak lelugi Raja Serganti. Lebuh inya nemu nya tadi endang pun tawa nya, nya baru ensali inya nemu menua nya dia endang amat enda jauh ari rumah sida iya agi. Tang ensali tu enda memunyi. Nya alai iya lalu bejaku, Bah aram mupuk kitai. Kada ke hari tu agi tinggi ngicha ke kitai nya ulih bejalai jauh agi. Pia ku Ensali madah ke sida iya. Ninga Ensali mai sida mupuk, sida apan lalu mupuk ga bejalai nurun ngagai tanah landai ke baruh kin ke. Enda berasai sepi sida iya laban ke amat laju endar bejalai ne dia sida teremus ba rapi temuda sida iya taun siti nyin tadi nih. Meda nyata nyau datai ba temuda sida iya empu dia sida perlu manjung. Pak pengaga ati sida iya meda diri nyau datai di menua. Nyalai dunya tadi bejalai baru sida iya ngejang ke endur nya nitih ke retan jalai umai. Dia sida pun nyau ninga auh kukuk manuk nih udah nya. Nya udah nya baru sida nyau chapuh nyau enda sunyi baka ke tadi deh sida iya. Penyu bagak meseda sebuat dia weh sambil betundi ngenang utai ke nyadi lebuh sida ke ba menua Beketan. Nyadi dua hari ke udah sida sebuat dia sama nadai mengkeretik laban ka takut ke sida ke tuai. Nya alai tak asai ke baru nyingkang ari sida ke ninga auh kukuk manuk nya tadi Sepi sida ti nyau rembus ba seberai penai ba rumah ansi di Lubok Numpu. Nyadi jam maya sida ke rembus dia tadi kira iya pukul empat lemai meh ti baka kitai diatu. Maya nya penai agi puang nadai orang ayan mandi dia. Sida sebuat perlu ngetu dulu ba seberai penai sebedau sida iya meraka ke seberai. Ya, jalai kitai pan ngetu meh ka sekali tu nya ba tusun ke 47 tu neh. Sama bela lelak kitai enggau sida iya bejalai nyin tadi. Jalai anang anang ngetu dulu sebedau kitai nya ngelayang sungai nya ke seberai kin lalu mansang ngagai rumah panjai ansi nya tadi. Okay uhh ngetu dulu kitai. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejalai. kita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.